Joy to the world! A king has been born. Today we celebrate the birth of our dear Savior Jesus Christ. As he came and dwelt in the world a long time ago, he also lives in our lives every day. Praise be to God! This year, we cannot celebrate Christmas together. Yet, we still can enjoy his presence. Through this modest celebration, I hope that all of us can experience God's great love. Emmanuel, He is with us, now and forever. Let us pray together. Our Heavenly Father, we thank you, Lord, that because of your love and grace, we can be here to celebrate Christmas. We thank you, Lord, that you are always with us in every situation, and we know that you will never leave us. Lord, at this beautiful moment, please bless all of our families and friends so that as we enjoy the celebration, we can also spread love and joy for those who are around us. In Jesus' name we pray. Amen. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and never pining, till He appears and the soul felt His word. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born, led by the light of faith serenely lead me with glowing hearts by His cradle we stand. Led by the light of a star sweetly gleaming, here come
look at the blue skies and the bright sun. God takes care of us. He provides what we need. He gives us a shelter for us to sleep at night and food for us to eat every day. That's why I'm happy. Speaking about food, I am super hungry. Let's go find yummy seeds. You may go find yummy seeds, but remember, don't go too far away. Always stay close to your mom. Yes, Mommy. Yay! I found a yummy corn. Yum! Look what I found. I found sunflower seeds. May I have some? Sure, little sister. We will share our food with you. We need to love each other, just like what Mommy always teaches us. Mommy, you're right. God provides what we need. He gives us yummy food every day. Yes, my child, God's promises are true. He never abandons us. Mommy, what sound was that? It felt like there was an earthquake. I could feel the ground shaking a bit. I'm scared, Mommy. Don't be scared, my children. I am here. You are safe with me. Oh no! I think some bad people are chopping down the big trees and burning the forest. Come, my children, stay close to me. We will find a safe place for us. Oh, Mommy, we're trapped. The fire's everywhere. What should we do, Mommy? My children, quick, hide under my wings. I will protect you. But Mommy, it's so hot. The fire is too big. We'll be burned. Let's find another way out of this fire. My children, I love you so much. I don't want you to get hurt. I am willing to give my life for you as long as you are safe. Please come and hide under my wings. Hurry! We don't have much time. Oh, poor chicken. It must have been trapped in the fire. Mommy, you sacrificed your life for us. You died so we could live. We love you so much, Mommy.
Shalom students. Pertama-tama kita patut mengucap syukur kepada Tuhan Yesus karena anugerahnya kita dapat merayakan Natal meskipun secara online karena adanya pandemi COVID-19. Tidak terasa sejak pandemi berjangkit di bulan Maret sampai sekarang sudah bulan Desember. Mungkin kalian students sudah bosan di rumah, sudah kangen bertemu dengan teman-teman. Tetapi hari ini kita juga diberkati karena Tuhan ingin menyampaikan pesannya kepada anak-anaknya. Di dalam Natal ini kita akan melihat janji Tuhan melalui Mazmur 91, yaitu under His wings, di bawah kepak sayapnya. Tuhan berjanji untuk melindungi kita seperti anak-anak Raja Wali yang bernaung di bawah sayap induknya. Demikian juga Tuhan melindungi kita di bawah sayapnya yang kokoh, under His wings, under His mighty wings. Kita akan membaca Mazmur 91, baik di dalam bahasa Inggris maupun di dalam bahasa Indonesia, untuk saling melengkapi. Akan tetapi kita tidak akan membaca keseluruhan pasal, melainkan ayat 1, 5, 6, dan 7 sebagai ayat kunci. Dan kemudian apa kata Tuhan Yesus mengenai ayat kunci ini? Psalm 91 verse 1. He who dwells in the secret place of the Most High, orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi, shall abide under the shadow of the Almighty, akan bermalam dalam naungan yang maha kuasa. Kemudian ayat 5. You shall not be afraid of the terror by night, engkau tidak usah takut terhadap kedahsyatan malam, nor of the arrow that flies by day, terhadap panah yang terbang di waktu siang. Siang dan malam Tuhan melindungi kita. Dia tetap berjaga siang dan malam 24 jam sehari, 7 hari seminggu, 52 minggu 1 tahun. Dia tidak pernah terlelap. Now verse 6. Nor of the pestilence that walks in the darkness, nor of the destruction that lies waste at noonday. Terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Salah satu penyakit menular adalah yang diakibatkan oleh coronavirus, dan Tuhan berjanji Tuhan akan melindungi kita sepanjang hidup ini. Ayat 7, ayat yang sangat terkenal sehingga dibuat lagu walau 1000 rebah. Kaulah tetap Allah penjagaku, penolongku, walau 10.000 rebah di sisi kananku, ku takkan goyah karena Yesus besertaku. Nah, ayat ini berkata, 1,000 may fall at your side, walau 1000 rebah di sisimu, and 10,000 at your right hand, dan 10.000 di sebelah kananmu, but it shall not come near you, tetapi itu tidak akan menimpamu. Perhatikan Mazmur 91 ayat 7 ini berkata, walau 1000 rebah di sisimu, banyak 1000 orang rebah, dan 10.000 di sebelah kananmu, lebih banyak lagi yang rebah, tetapi itu tidak akan menimpamu. Mengapa demikian? Hal ini bukan karena semata-mata kita membaca Mazmur 91 atau hanya dengan menghafalkannya seperti orang membaca mantra. Sekali lagi saya ulangi, hal ini bukan terjadi semata-mata karena kita membaca Mazmur 91, menghafalkannya dan berkata simsalabim atau abrakadabra maka semuanya terjadi. Bukan, melainkan karena kita dibuat mengerti akan apa maksud dari Mazmur 91 ini. Bagi siapa janji perlindungan Tuhan itu nyata dijelaskan di ayat pertama. Mari kita coba perhatikan ayat tersebut, Mazmur 91 ayat 1. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Ketika dikatakan he who dwells in the secret place of the Most High shall, nah shall ini akibatnya shall abide under the shadow of the Almighty. Jadi ada yang mengakibatkan semua janji Tuhan dari ayat 2, 3, 4 terus sampai ayat 16 di Mazmur 91 ini terjadi jikalau Tuhan sudah kasih tahu melalui ayat pertama. Ayat pertama, siapa atau who shall abide under the shadow of the Almighty? Mereka yang dwells in the secret place of the Most High. Nah, ini kuncinya, dwells in the secret place of the Most High. Sayangnya tidak semua orang dwells in the secret place of the Most High.
Students, tentang dwells in the secret place of the Most High ini dikatakan juga oleh Tuhan Yesus ketika Yesus mengajar tentang berdoa di dalam Matius 6 ayat 6. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place. Apabila kamu berdoa, masuk kamar, tutup pintu, dan sendirian dalam secret place, berdoa. Matius 6, kalau di dalam bahasa Indonesia berkata begini, tetapi jika engkau berdoa, masuklah ke dalam kamarmu, tutuplah pintu dan berdoalah kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi, maka Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Dalam bahasa Inggris, bagian akhir lebih lengkap, lebih jelas. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you openly. Who is under his wings? Mazmur 91 berkata, he who dwells in the secret place of the Most High. Orang yang tinggal dalam secret place of the Most High. Kemudian Tuhan Yesus berkata, pray to your Father who is in secret place, and your Father who sees in secret will reward you. Bukan hanya will reward you, tetapi will reward you openly. Berdoa kepada Bapamu di tempat rahasia, dan Bapamu yang melihat secara rahasia akan membalasnya kepadamu openly. Dalam bahasa Indonesia, maka Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu, titik, tanpa kata openly. Apa artinya will reward you openly? Adalah Bapa Surgawi akan mengabulkan atau memberkati kita secara terang-terangan. Will reward you openly artinya Bapamu yang melihat secara rahasia akan membalas kepadamu secara terang-terangan, bukan secara sembunyi-sembunyi. Bukan seperti ada orang yang mungkin memberi sesuatu kepada kita kemudian berpesan, jangan bilang siapa-siapa ya, jangan omong kepada yang lain. Mengapa demikian? Mungkin karena yang diberikan barang ini terbatas, hanya bisa diberikan kepada kita, jangan kasih tahu orang lain. Atau mungkin orang tersebut memang tidak mau berikan kepada orang lain, hanya kepada kita. Nah, Bapa kita di surga ketika memberkati, dia akan memberkati secara terang-terangan, sehingga orang melihat bahwa hidup kita diberkati Tuhan, dilindungi Tuhan, menjadi kesaksian, dan nama Yesus dipermuliakan. Sekali lagi, who is under his wings? Mereka yang berdiam atau dwells in the secret place. Dikatakan under his wings ketika kita mau tinggal dalam secret place dan bertekun di dalam doa kepada Tuhan. Berdoa seringkali dikatakan sebagai nafas hidup orang percaya. Nafas hidup. Hari-hari ini nafas begitu berharga. Ada orang-orang yang harus pakai oksigen karena terkena coronavirus. Penyebab utama mereka mungkin mengalami penderitaan, bahkan yang bisa mendatangkan kematian, karena sulitnya untuk bernafas, menyerang paru-paru yang akibatnya kepada organ-organ tubuh yang lain. Tetapi di sini dikatakan bahwa doa nafas hidup orang yang percaya, maka Yesus mengatakan berdoa ini penting. Tuhan mau kita bertekun di dalam doa dan menikmati janji-janji perlindungan Tuhan di dalam Mazmur 91. Di masa pandemi COVID-19 ini, Tuhan mau kita mengalami perlindungan seperti yang dijanjikannya. Tuhan mau agar kita tidak terkena penyakit menular seperti corona yang mengerikan. Kita tidak jatuh rebah sekalipun di kiri dan kanan kita orang jatuh tergeletak. Tuhan menjaga kita siang dan malam 24 jam. Kesimpulannya, kunci untuk semua ini yang pertama, kita tinggal di dalam Dia, dwells in the secret place of the Most High. 2, pray to your Father who is in the secret place. 3, and your Father who sees in secret will reward you openly. Maka kita aman dalam lindungan kepak sayapnya, under his mighty wings. Mari kita berdoa untuk meresponi kebenaran firman Tuhan. Bapa Surgawi, kami bersyukur di hari Natal ini kami dapat mempersembahkan yang terbaik untuk kelahiran Yesus Kristus dengan pujian dan penyembahan, dengan
kehadiran kami di tempat di mana Tuhan bersedia hadir dan berkomitmen untuk bertekun di dalam doa, baik untuk diri sendiri, keluarga kami, maupun bagi sesama kami, serta bagi bangsa dan negara kami, Indonesia. Kami juga bersyukur atas janji perlindungan Tuhan yang dicatat di dalam Mazmur 91. Bapa, pulihkanlah negeri kami dari pandemi COVID-19, sembuhkanlah yang sakit, lindungi para dokter dan tim medis. Juga kami berdoa agar obat serta vaksin dapat segera tersedia. Terima kasih ya Bapa atas penyertaan-Mu sepanjang tahun ini, dan berkati, lindungi setiap kami memasuki tahun yang baru, khususnya setiap anak-anak-Mu ya Tuhan di dalam proses belajar mereka. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Merry Christmas. Selamat Natal. What a wonderful message that we heard today. Our God, who is called Emmanuel, is here with us. We can always find protection under His wings. So whenever we find a difficult situation, we can always come to Him and He will help us. Let us pray. Our Heavenly Father, thank you so much for sending Jesus Christ. Thank you so much that we can be saved through our faith in Jesus Christ. And today we surrender our lives as we face difficulties in this pandemic situation. We believe you are with us and we can always find protection under your wings. We surrender our lives, be it unto us according to your will. In Jesus' name we pray. Amen.